Wallahi ini surga tidak akan dibuka pintunya kecuali yang ketuk pintu itu Nabi Muhammad. Dan tidak akan sesiapa masuk surga sebelum Nabi Muhammad dan umatnya dulu masuk. Hatta para anbiya. Kena tunggu Nabi Muhammad masuk dengan membawa umatnya, baru yang lain masuk. Supaya kita tahu ini insan super istimewa yang menjadikan umatnya mendahului yang lain untuk masuk surga. Biarlah dia kekal istimewa dalam diri kita, dalam hati kita. Ingat selalu, ingat tangisannya, ingat sirahnya, ingat sunnahnya, ingat tunjuk ajarnya. Jangan di dunia tak pernah ingat, di akhirat ya Rasulullah aku umatmu. Tak malu ke kalau berkata begitu kepada Rasulullah? Nak kata ya Rasulullah aku umatmu sekarang, aku umatmu. Istiqamah, belajar, hadir majelis ta'lim, zikir dijaga, salat jamaah, sunnahnya diperhati, akhlaknya dilakukan. Baru kita berluang ya Rasulullah aku umatmu. Lakinnahu sallallahu alaihi wasallam rahmatun kulluhu, yani rahmatnya Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di langit pertama Nabi Adam, langit yang kedua Nabi Isa dan juga Nabi Yahya, langit yang ketiga berjumpa dengan Nabi Yusuf, langit yang keempat berjumpa dengan Nabi Idris, langit yang kelima berjumpa dengan Nabi Harun, yang langit yang keenam berjumpa dengan Nabi Musa, dan juga langit yang ketujuh berjumpa dengan Nabi Ibrahim. Ketika pulang daripada Isra Mi'raj, Nabi cerita, aku jumpa dengan Nabi Musa, wajahnya begini. Aku jumpa dengan Nabi Isa, wajahnya begini. Digambarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Aku jumpa dengan Nabi Ibrahim, wajahnya seperti Nabi kamu, katanya. Tashwiq, untuk menanamkan rasa kerinduan dengan orang-orang untuk mengenali wajah mereka. Nah, falamma tajawaztu baka, ketika aku melepasi mereka ini, aku dapati Nabi Musa. Ketika lewat, jumpa dengan Nabi Musa, setelah mengucapkan salam, Nabi sambung perjalanan, Nabi Musa menangis. Qila lahu, ditanya kepada Nabi Musa, ma yubkika, wahai Musa, kenapa engkau menangis? Katanya, abki li'anna ghulaman bu'itha ba'di yadkhulul jannata min ummatihi akthar mimman yadkhuluha min ummati. Ya, aku menangis karena aku sedih. Ada orang setelah aku yang masuk surga bersama dengan umatnya lebih banyak daripada umatku yang masuk surga. Dan yang dimaksudkan adalah Nabi Muhammad SAW. Tangisan Nabi Musa ini tangisan ghibtah. Apa itu ghibtah? Cemburu positif. Katanya, andailah umatku yang masuk surga itu seramai umatnya Nabi Muhammad SAW. Yani mengharapkan yang terbaik untuk umatnya. Dan ini menunjukkan pengakuan Nabi Musa tentang banyaknya umat Nabi Muhammad SAW yang masuk surga berbandingkan dengan umat-umat yang terdahulu. Wallahi ini surga tidak akan dibuka pintunya kecuali yang ketuk pintu itu Nabi Muhammad. Dan tidak akan sesiapa masuk surga sebelum Nabi Muhammad dan umatnya dulu masuk. Hatta para anbiya. Kena tunggu Nabi Muhammad masuk dengan membawa umatnya, baru yang lain masuk. Supaya kita tahu ini insan super istimewa yang menjadikan umatnya mendahului yang lain untuk masuk surga. Biarlah dia kekal istimewa dalam diri kita, dalam hati kita. Ingat selalu. Ingat tangisannya, ingat sirahnya, ingat sunnahnya, ingat tunjuk ajarnya. Jangan di dunia tak pernah ingat, di akhirat ya Rasulullah aku umatmu. Tak malu ke kalau berkata begitu kepada Rasulullah? Nak kata ya Rasulullah aku umatmu sekarang. Aku umatmu. Istiqamah, belajar, hadir majelis ta'lim, zikir dijaga, salat jamaah, sunnahnya diperhati, akhlaknya dilakukan. Baru kita berluang ya Rasulullah aku umatmu.
Paham dong? Coba ada anak nakal sangat kepada orang tuanya. Disuruh belajar, tanah belajar. Disuruh sekolah, tanah sekolah. Dibagi duit, dibuat untuk hal-hal yang tak betul. Lepas tu, hai ayah, aku anak mula. Kalau tak kena sepak dengan ayahnya kan. Lakinnahu sallallahu alaihi wasallam rahmatun kulluhu. Yani rahmatnya Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Qala thumma sa'ida ila as-sama' as-sabi'ah, langit yang ketujuh. Ketuk pintu, dibuka pintu, ditanya siapa kamu? Setelah diberitahukan semuanya, disambut oleh malaikat penjaga langit yang ketujuh dan melihat dengan Nabi Ibrahim, katanya hadza abuka Ibrahim. Ini ayah kamu Ibrahim. Yani ayah kepada para anbiya. Kenapa Ibrahim dikatakan ayah para anbiya? Karena seluruh nabi setelah Nabi Ibrahim itu keturunan daripada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ada anak Ishak, Nabi Ismail dan juga Ishak. Daripada Ismail Nabi Muhammad SAW. Daripada Ishak Yakub, Yusuf, Musa, Harun, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yasa, Zakaria, Yahya, Isa, semua daripada keturunan Nabi Ishak. Oleh karena seluruh para anbiya itu keturunan daripada dua orang ini, yaitu Ismail dan Ishak, dan kedua-duanya anak kepada Ibrahim, maka Nabi Ibrahim dikatakan bapa kepada seluruh para anbiya. Paham tu? Agar dikatakan di sini oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, setelah Nabi mengucapkan salam, dijawab salamnya oleh Nabi Ibrahim, dan Nabi Ibrahim mengatakan marhaban bil ibni salih wan nabiy salih. Thumma rufi'tu ila sidratil muntaha. Maka aku dibawa, rufi'tu, saya diangkat. Atau rufi'at li, diangkat untuk saya sidratul muntaha. Sidratul muntaha ini satu kedudukan di atas langit yang ketujuh. Macam mana kita nak gambarkan? Wallah, kita belum pernah naik ya. Kita naik sana seorang je. Nabi Muhammad SAW nak gambarkan macam mana? Hanya gambarannya katanya dikatakan sidratul muntaha ini, muntaha maksudnya penghujung kepada seluruh makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tidak ada sesiapa dapat melepasinya sampai kepada batasan yang namanya sidratul muntaha. Muntaha itu penghujung artinya. Jadi semua ilmu yang diketahui oleh malaikat, yang ada dalam qalam, yang ada dalam lauhil mahfuz, semua itu di bawah yang namanya sidratul muntaha. Di atas situ tak ada lagi siapa yang lebih tahu kecuali yang menciptakan sidratul muntaha itu. Rufi'at li sidratul muntaha, diangkat untuk saya sidratul muntaha. Di tempat itu fa idza nabiquha mithlu qilali hajar wa idza waraquha mithlu adhanil filah, digambarkan oleh Nabi takribian supaya kita dapat membayangkan apa yang dilihat oleh Nabi walaupun kita tidak dapat mengenali secara hakikat. Katanya daunannya itu digambarkan macam telinga gajah. Itu takrib, yakni perumpamaan, mendekati, mirip. Bahannya apa daripada apa itu gitu. Ini bahagian daripada al-iman bil ghaib, iman kepada hal yang ghaib yang diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa qal hadhihi sidratul muntaha. Jibril bagi tahu kepada Nabi ini adalah sidratul muntaha. Wa idza arba'atu anharin. Di situ ada 4 sungai. 2 sungai zahir, 2 sungai batin. Faqultu ma hadza ya Jibril? Apa ini Jibril? Kata Jibril mengatakan adapun 2 sungai. Yang batin adalah 2 sungai di surga. Katanya Al-Kautsar dan juga As-Salsabil. Adapun yang zahir, yakni sungai yang zahir yang nampak, katanya An-Nil wal Furat. Sungai Nil dan juga Furat. Nil di mana? Di Mesir. Furat di mana? Di Irak.
Katanya di Sidratul Muntaha. Sekarang katanya ada di Irak, ada di masjid yang mana satu. Dikatakan sumbernya daripada situ. Ayo kita nampak pipe ke turun dari sana. Saya kata ini adalah benda gaib. Hal ghaibiyat yang kita percaya karena yang memberitahu adalah Nabi SAW, dan ini keterbatasan akal untuk mendedahkan sesuatu yang akal tak boleh sampai. Siapa boleh bagi tahu tentang langit ada pintu? Akal boleh nampak? Akal boleh kaji? Boleh hantarkan teleskop punya Galileo untuk hantar itu tengok mana pintu langit? Tak boleh. Sekarang dibuat apa itu, apa namanya, kamera. Oh, ini pun seronok juga kita dengar apa namanya, pasal angkasa ini kan. Dihantar kamera punya besar, dia punya Allah entah berapa bilion habis tuh. Kalau dihantarkan bagi fakir miskin di Afrika itu boleh semuanya jadi kenyang, jadi orang jadi tak ada lapar semua. Bukan salah, kaji keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Cuman manusia lebih afdal. Ini manusia makhluk. Insan ada perasaan, ada hati. Panda saja itu dilindungi. Beruang itu dilindungi. Ini manusia, ada ruh, ada akal pikiran, bashar. Lah dilindungi pun guna istilah apa namanya ini apa katanya human right, ya kan? La ilaha illallah. Tak tahu macam mana manusia buat undang-undang. Faham tom? Gal katanya di sini sampai Sidratul Muntaha. Ada dua sungai yang jelas, dua sungai Allah, cepat sangat waktu. Dan dua sungai yang nampak, dua sungai yang tidak nampak. Tsumma rufi'a ali al-baitul ma'mur. Kemudian diangkat di hadapan saya al-baitul ma'mur. Wat-tur wa kitabim mastur fi raqqim mansyur wal baitil ma'mur. Dalam Al-Quran Allah bersumpah demi al-baitil ma'mur. Al-bait rumah, al-ma'mur yang imarah. Merujuk kepada adanya Baitullah yang dinamakan Baitul Ma'mur. Selaras dengan ketinggian Ka'bah, di situ tempat tawafnya malaikat untuk tawaf di situ. Fa idza huwa yadkhuluhu kulla yaumin. Di Baitul Ma'mur ini didatangi oleh malaikat setiap hari. 70,000 malak, 70.000 bermula daripada diciptanya itu Baitul Ma'mur dan adanya malaikat. Summa utitu bi ina'in. Dia tawaf 70.000 setiap hari. Setelah kali tawaf 70.000 tak lagi boleh tawaf karena yang queue tengah panjang lagi hingga hari ini. Allahu a'lam berapa ramai. Kita pergi Ka'bah, pagi boleh tawaf, petang boleh tawaf, malam pun boleh tawaf. Nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian semua itu diinain. Kemudian saya didatangkan dengan bekas. Bekas itu isinya adalah khamar dan juga laban, yakni susu. Wa ina'in min asal, dan ada minuman daripada madu. Jadi ada khamar, ada susu, ada asal. Khamar itu adalahkah khamar yang memabukkan? Adakah khamar yang diharamkan? Atau khamar yang tidak diharamkan? Ada khamar yang tidak haram? Ada. Apa itu? Khamar di surga. Salah satu hidangan yang dihidangkan oleh Allah di surga, khamar. Kenapa hidangan di surga diberi nama khamar? Karena terlalu lezat sehingga seakan-akan menghilangkan kita punya apa namanya ingatan karena terlalu lezatnya. Semoga Allah kasih kita minum, bukan di dunia tapi di akhirat. Di dunia tak anak. Karena khawatir yang ambil di dunia tak dapat di akhirat, waliyadzubillah. Nah, tetapi minuman yang paling lezat, yang paling istimewa, yang paling nikmat adalah minuman daripada telaga Nabi Muhammad SAW. Apa sebabnya? Sebab telaga itu dinisbahkan kepada Rasulullah. Mana boleh telaga isinya air dinisbahkan kepada Nabi SAW. Katanya aku nampak telaga aku daripada tempat ini. Masa di Madinah beliau beritahu, aku nampak telaga aku. Macam mana nampak? Dengan teleskop ke nampak sampai boleh tembus ke langit itu boleh nampak telaga.
Walihada kita ini bila menyikapi kepada nusus, nas yang disampaikan oleh Nabi, hal-hal yang gaib, letakkan otak Anda itu dalam kepala. Jangan sekali-kali menilai apa yang dikata oleh Nabi SAW bila mana melebihi daripada kemampuan akal, sebab akal Anda terpenjara dengan otak Anda untuk dapat mengesan yang boleh dilihat, boleh didengar, dan boleh disentuh. Selain daripada itu, akal tak boleh nak kesan. Apa yang boleh lakukan? Taslim. Terima. Faham tak? Kadang-kadang kan dokter itu kan kalau dia mengubat secara ikut ilmu yang ada di otaknya dokter, ini apa namanya, habis. Ternyata tidak. Oh, this is a miracle. Bila dah sampai kepada tahap otak tak boleh nak terima, dia kata miracle. Bermakna secara tidak langsung, hatta orang bukan Islam pun juga mengakui adanya hal yang tak dapat dikesan oleh akal. Apalagi kita sebagai seorang muslim yang beriman kepada wahyu. Nah, kalau didatangkan minuman, ada khamar, ada madu, ada susu, maka Nabi mengambil susu. Jibril mengatakan, hiyal fitrah allati anta 'alaiha wa ummatuka. Ia pilihan yang betul karena kamu memilih fitrah, melihat kepada warna susu itu putih dan fitrah itu lebih kepada simbol kesucian, maka Jibril mengatakan itulah yang menjadi pilihan atau menjadi warna kepada umat kamu, yakni diberi fitrah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fitratullah allati fatara an-nasa 'alaiha. Thumma furidat alayya salawat, diwajibkan kepada saya 5 salat, 50 salat, 50 salat. Di sini terhenti perjalanan Jibril sampai ke Sidratul Muntaha. Setelah itu dah tak ada lagi cerita pasal Jibril. Sebab saya katakan tadi dikatakan Sidratul Muntaha penghujung kepada pengetahuan semua makhluk termasuk malaikat. Tidak dapat melepasi apa yang dibalik Sidratul Muntaha. Malaikat boleh tahu isi Lauhil Mahfuz karena mereka yang catat. Malaikat boleh tahu apa yang ditulis oleh qalam karena malaikat boleh melihat. Tapi yang di atas Sidratul, karena Lauhil Mahfuz dan juga qalam segala-galanya itu di bawah Sidratul Muntaha. Di atasnya tak ada siapa yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Di tempat tu yang Nabi boleh melepasinya. Jibril tak boleh lepas. Semua malaikat tak boleh tahu. Yakni kalau boleh dikatakan daripada seluruh makhluk yang ada di atas langit ke bumi ke semua, yang hanya dapat sampai ke tempat itu hanya seorang saja, Nabi Muhammad SAW. Nak gambar macam mana hebatnya Nabi, ya Allah. Manusia makan mungkin seperti kita, tidur seperti kita, makan seperti kita, kawin pun juga, ada anak juga, berkawan juga, tengok, ada sedih, ada gembira, kalau terkena benda tajam luka. Tapi jangan lihat bahagian itunya. Tengok bahagian melepasi Sidratul Muntahanya. Siapa boleh lepas? Semua orang punya gigi boleh lepas sana kah? Semua orang makan nasi, makan korma itu boleh lepas ke sana? Sih. Seorang je. Ayam sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian dapat 50 waktu salat. Katanya turun. Ketika turun lalu jumpa dengan Nabi Musa. Inna ummatak la tastati. Kata Nabi Musa mengatakan umatmu tak akan mampu. Wa gajarrabtu an-nasa, aku sudah cuba dengan umatku sebelum engkau lagi dari kalangan Bani Israel. Alajtu Bani Israel, aku sudah cuba ajar Bani Israel asyaddal mu'alajah. Minta kamu kembali kepada Tuhan kamu, minta keringanan untuk umat kamu. Maka Nabi kembali, fa wada'a anni asyran, diturunkan 10. Aku jumpa lagi dengan Nabi Musa, maka diingatkan sekali lagi, faraja'tu, aku datang lagi kepada Allah minta keringanan, diturunkan 10. Sampailah daripada 50 kepada 5 waktu. Faraja'tu fa umirtu bi 5 salawati kulli yaum. Sehingga aku diwajibkan untuk melakukan salat 5 waktu. Faraja'tu ila Musa. Aku kembali kepada Nabi Musa. Kata Nabi Musa, bima umirta? Dengan apa kamu diperintah?
Katanya 5 waktu setiap hari. Katanya umat kamu tak akan mampu. Minta lagi keringanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku dah cuba dengan Bani Israel, tak akan mampu. Katanya, sa'altu rabbi hatta istahyait. Aku dah banyak minta kepada Allah, maka aku malu nak minta balik. Oh, daripada 50 kepada 5. Itu pun Nabi Musa bagi tahu umat tak akan mampu. Berdasarkan dengan pengalaman. Coba 50. Yang 5 saja sekarang banyak orang ponteng. Apalagi 50. Wallahi kalau orang ini dibuka oleh Allah, indahnya munajat dengan Allah dalam salat, tak ada orang pergi kerja. Bukan tidak bertanggung jawab kepada diri dan ahli keluarga untuk makan dan minum, sehingga dia risau kalau tak kerja, tak makan, tak minum. Ashabul Kahfi itu tidur 300 tahun tak makan, tak minum, sehat? Bukankah begitu? Tak bolehkah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Orang tidur diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa taala, orang salat tak boleh diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena orang tak rasa juga mana boleh, mana boleh. Faham tak? Kalau dibuka oleh Allah indahnya salat ini, wa ju'ilat qurratu aini fi shalah. Naam. Falhasil. Maka aku malu untuk meminta kepada Allah dan aku ridha. Maka dikatakan jawaztu fanada munadin amdaitu faridati wa khaffaftu an ibadi. Aku kurangkan daripada kewajiban 50 menjadi 5, namun dikekalkan pahalanya tetap 50. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan hadis yang terakhir itu firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Kita akan bahas pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Rabbal alamin ya rahmanu ya rahim salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.